Proszę, otwórz teraz, Boże, moje serce, moją duszę i prowadź mnie zawsze drogą prostą, łatwą, drogą tych, których zawsze obdarzysz łaską, dobrodziejstwami, nie zaś drogą tych, na których jesteś zagniewany, ani drogą tych, którzy błądzą. Przebaczyłem sobie wszystkie moje pijackie rozmówki nie do odtworzenia, a Bogu dziękuję za skasowanie ich wszystkich negatywnych skutków. Przebaczyłem to, że choć czasy się zmieniały, to braterstwo pijackie trwało u mnie bez końca. Zwróciłem wolność wszystkim twierdzącym, że wiadomo, skoro chłopie nie piłeś równo ze wszystkimi, toś jest szpieg, kapuś, kolaborant, donosiciel. Przebaczyłem to, że wielokrotnie ogarniała mnie pijacka czułość, a Bogu dziękuję za skasowanie jej wszystkich negatywnych skutków. Przebaczyłem to, że w gardle i w sercu oraz w przypitej wątrobie pozostał na długo dowód moich pijackich popisów. Przebaczyłem to, że w czasie pijackich zabaw straciłem wspólnie z duszą niejedną cenną rzecz. Przebaczyłem to, że moje życie było groteskowym zapisem delirycznych wizji i pijackich opowieści, gdzie czas się rozgałęział, a widziadła i astralne zmory nadchodziły, dręcząc mnie bez końca. Przebaczyłem to, że zły duch i siły ciemności wiodły mnie kiedyś na smyczy do rynsztoków pijackich, do wszelkiego zepsucia. Oddałem światłość wszystkie zapamiętane opisy obrzędów pijackich oraz narkomańskich. Przebaczyłem to, że szukałem wolności, równości i pijackiego braterstwa na dnie moralnego upadku. Przebaczyłem to, że myliny pijackie były dla mnie kiedyś Eldoradem, a chińskie palarnie opium stały się sanktuariami. Przebaczyłem sobie wszystkie pijackie festyny we wsiach oraz na podzamczach, na których bawiłem się, aby nie pamiętać. Przebaczyłem to, że pijackie nocne libacje w szynkach i gospodach przyniosły mi tylko same kłopoty, zgryzotę, a niekiedy nawet śmierć. Przebaczyłem to, że byłem zmęczony nieustannymi cyklami pijackimi, narkomańskimi. Przebaczyłem to, że wielokrotnie awatarowie mojej duszy od najmłodszych lat aż do dnia śmierci przyjaźni byli narkotykom i zgoła braterskiego afektu doznawali wobec pijaków strzyg narkomanów. Przebaczyłem łzy rozczulenia, jakie płynęły po twarzy pijackiej. Przebaczyłem to, że wielokrotnie ćpając, sporadycznie, z czasem popadałem w nałóg i wiodłem pijackie życie pełne klęsk, w którym to wiele dusz współistnieje w pijackim braterstwie i narkotycznej harmonii. Przebaczyłem pijackie zawołania, śpiewane churalnie podczas biesiad i okazjonalnych pijackich potyczek aż po świt. Nie muszę nigdy spotykać się z pijakami, narkomanami, aby afirmować w nawaleniu: kochajmy się, bracia! Jestem wolny od wiary w pijacką miłość, pijacką przyjaźń, w pijackie braterstwo. Przebaczyłem to, że szukałem kontaktów z prostytutkami na pijackich orgiach. Przebaczyłem to, że pijacką miałem bezczelność wobec Boga oraz innych dusz i bliźnich. Akceptuję to, że nienawidziłem pijackiego odoru i nudziły mnie pijackie rozmowy. Przebaczyłem to, że po ciężkiej pijackiej nocy nad ranem budziłem się niekiedy na podłodze lub w przydrożnym rowie. Przebaczyłem sobie pijackie krzyki do późna w nocy i te kończące się dopiero następnego dnia. Przebaczyłem to, że chciałem należeć do pijackiej, narkomańskiej subkultury. Przebaczyłem to, że urządzałem kiedyś orgie pijackie z udziałem nierządnic. Przebaczyłem pijackie kłótnie w patologicznych rodzinach. Przebaczyłem to, że byłem zżyty z winkiem, narkotykami i wódeczką, tworząc z nimi siostrzano-braterskie więzi. Przebaczyłem to, że jako pijak i narkoman rozpoznawany byłem wszędzie, szczególnie w wielkich skupiskach miejskich, lecz także w wsiach i małych osadach. Przebaczyłem to, że chciałem wtopić się w tłum narkomanów, alkoholizować po to, aby rozpuścić mój smutek i apatię duszy. Przebaczyłem to, że chociaż nikt nie zwracał na mnie uwagi, pędziłem na złamanie karku przez nawaloną, nieprzytomną rzeczywistość. Przebaczyłem to, że jako pijak i narkoman przepraszałem, że w ogóle żyję. Przebaczyłem to, że kilkudniowy zarost jeszcze bardziej pogłębiał moje przeświadczenie.